Belai no lachima singcha kok tabuk Sir Ranjit Debbarma bo target khaijagwi kok sajagwi tongkha. Hwnkhe o Sir Ranjit Debbarma tangwi target khaijakha hwnkhe, Sir Ranjit Debbarma bo kwbangma MDC, MLA, minister borokno siring siring khe tongo hinwi kok saya hinwi samani. Hwnkhe phaidi nailaiano o kisisa video clip no bo tamo hinwi sakha. Khoroksa half montri, khoroksa full montri. Khoroksa chini montri ni kuno department kwrwi, cabinet meeting o ma hapjaya bo tongjao. Office o bini thangwi bo kuno kam kwrwi. Tei kaisa khoroksa cabinet minister, bini department tamo tong? Printing and stationery, tamo o boi rok print, calendar rok sapoknani department. Tei kaisa khe science and technology. Tai forest. Omo bai tamo khaimano Tiprasa rokno? Tini Tipra Accord wngkha 1 bosor laisa. A accord khaiphuru ang bo thango. Tini implement khaijakya. Onek bar meeting wngkha, onek ononoy binonoy wngkha, implement khaijakya ble. Khorang, chwng thangwi tongnani bagwi, chini hani bagwi khorang tisanai kwrwi kha. Tamo, tamo nai chwng tabuk bororok chini netarok ha dophani kok sawi, MLA wngwi, MDC wngwi, montri wngwi Agartala o thangwi MLA hostel o, quarter o, montri quarter o tongwi siring sorok kai achugwi montri koknani kirijago, MLA koknani kirijago, EM koknani kirijago, MDC koknani kirijago. Hwnkhe norok khwnai mankha na Sir Ranjit Debbarma bo tamo hinwi sai khwnai rwkha. Hwnkhe bo o kok samani pore bo kwbangma borok bo chajaknai bo tongkha, chajakya bo tongkha. Hwnkhe je chajakya rok hwnkhe borok bagwi tei kisa kok sawano hwnkhe ulo hwnkhe tei kisa hwnkhe tabuk borokni dolni no tei kisa borokni video clip norokno phunukgwno. Samung party ma khainai. Saichung bektigoto chirikhokma bai o jaga karjokari wngnai hinwi chwng uansuk khai. It should be very unfortunate. Abo belai khe chini bagwi kwpal hamya wngnai ebo chini je thansa tongmani, a thansano bising bisingo tamna yakung romwi kasui narwkmani abo hai wngnai hai. Aboni bagwi chwng belai khe abo emon issue, belai khe sensitive, belai khe sotorko tonani tongmani bisingtwi chwng o issue no ma sannai hai. O issue sanna thangtini, o issue no karjokor khlaina thangtini, Tipra Mothani bega wng mano, Tipra Mothano kebeng wng mano, abo hai kokthai, abo hai samung humung jate chwng khaiya wngna jate hai. Abo khaikha hwnkhe ulta Tipra Mothani chwng je thansa tongmani, a thansani mari, a thansani tongmung abo chwng bega wngnai. Aboni bagwi takhuk bukhuk chwng tini sana muchungo. Khoroksa chirikhok tongo bai, omo samung chaui hinwi ta uansukdi. Aboni bagwi bebak pal, ekta party o decision nawi, party o kaisa resolution pass khaiwi, obono twi bahai khe ongkhornai kormosuchi nawi chwng ongkhorna nangnai hai se. Aphuru chini andolon success wngnai. Otherwise, hai khe chwng kuno dino kuno andolon chwng success wngmaya. Aboni bagwi bubagra uanaya hai se. Tangwi uanaya hwnkhe buma bodol hai khe ba bwrwi motha bubagrani. Hwnkhe norok nugwi mankha na tabuk bo sabono target khe kok sai. Hwnkhe bo sabono saichung chirigwi kunu manglak hinwi sai tongkha. Hwnkhe bo target khaimani o saichung chiriknai wngkha Sir Ranjit Debbarma. Bono to saichung chiriknani hinwi saya bwle, hwnkhe bo, o Sir Ranjit Debbarma bo to norok jotono logi sanjak, norok se kebo logi riya. Suja kok je chwng Tiprasa rok je norokno mokol bai nugwi tongmani mote, hwnkhe to norok to kebo phano se omo hai khe Bangladeshi rokno rwkna bagwi chirikya nokhorwi je jaga BJP ni wngkha agini kwcham MP Rebati sir bo chirigwi tongkha Gondasora o. Hwnkhe norok khe tangwi Tipra Mothani je Sir Ranjit Debbarma no chubaiyaui norok tangwi siring siring khe tonglai. Omo chwng joto Tiprasa rokni bagwi swngthai kok. O joto chwng Tiprasa rok sai manna muchungo norokni thani. Aswk balugwi thangkha norok tabuk phano se phatar haste rogo khe joto Bangladeshi rokno rwkhlaijagwi tongo. Norok khe tabuk phano se kunu wngkha kebo phano se ekjono phano se rwkhlai maya kho, hwnkhe saichung bo masa chirigwi to maya no sai mano, to phano chirikna nango. Sujakok ang le chajakliya norokni o bason khwnaui, hwnkhe norok tabuk jodi omo hai khe kaisano tei kaisano target khai kok salai tongkha hwnkhe tei buphuru norok Bangladeshi no rwkhlai mannani, hwnkhe norok hinkhe kebo phano se nokhoya, chirikya, tei Bangladeshi rokno rwkhlainani bo logi riya, hwnkhe norok tei buphuru rwkhlainaisa, buphuru phatar haste rogo joto rwkhlaijagwi tongo, Tripura ni khe masa phano se rwkhlaimani nukya. Norok khe nijera nijeno target khailaiwi kok salaiwi tongdi. Bason ridi, buino thokainani pala naidi, thokaiwi tamo khe 5 bosor kati thangno, omo khe 5 bosor paikhe norok tai vote manani asa ta khaidi. Bangladeshi no rwkhlai maya hwnkhe norok vote manani tai kunu asa khai lab kwrwi norok. Bubagrani makhang nai se norokno chajagwi tongo. Haikhe norok saichung saichungno hwnkhe kebo chajak glak. Joto borok se norokno omo hai khe kok banglaimani rok chajakya. Norok khe tangwi aswk kaisa no kaisa dus rinani khe number one. Omo hai khe sayaui direct samung khailaidi. Omo khe kaham. Je tini bagwi aswkno norok comment khai sadi, borokno tamo sana.